Капмар та илемлӗ ҫурт, меллӗ шкул картишӗ, велосипед тӑратмалли лапам. Пулас архитекторсем хула таврашне хӑтлӑрах тумалли майсем сӗнеҫҫӗ. Пулас архитекторсем юр лапамӗнчен правительство ҫуртне шыв айӗпе кӗпер хывасшӑн. Хӑҫан та пулсан пурнӑҫланӗ-и вӑл? Анчах шӑпах ӗмӗтрен ӗҫ пуҫланать те. Хӑшӗ-пӗри проект шайӗнче ҫеҫ юлать пулсан, теприсем пурнӑҫа та кӗнӗ ӗнтӗ. 4-мӗш курсра ӑс пухакан Анастасия Александрова Ҫӗнӗ хула микрорайонти картишсене хӑтлӑх кӗртессипе проект ҫырнӑ. Вӑл туллин пурнӑҫа кӗрсе пырать. 2-мӗш курсра вӗренекен Иван Трофимов вара хваттер ӑш-чиккине илемлетекен мелсемпе кӑсӑкланать. Халӗ 2-мӗш курс вӗҫнелле эпир ҫӗнӗ проект тума пуҫлатпӑр. Ку проект икӗ хутлӑ модульный частный пӳртсем пирки пулать. Дизайн ӗҫӗ ҫав тери пысӑк, сарлака, уҫӑмлӑ, туйӑмлӑ сфера. Ҫавӑнпа та студентсем тӗрлӗ-тӗрлӗ ӗҫсене вӗренеҫҫӗ. Вӗсем художество ӗҫӗсене тӗпчеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ӳкерсе хунӑ япалана вӗсем материалтан хатӗрлесе ҫынсем валли хитре, майлӑ, усӑллӑ япаласем тума ӑс-хӑват илеҫҫӗ. Кунта вӗрентӳ ӗҫӗсем специалистсен шучӗпе чылайӑшне пурнӑҫа кӗртме те май ҫук пуль. Анчах вӗсен шухӑшне тӗпе хурса архитекторсем малалла аталантарма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Александр Соловьев, Андрей Спиридонов.